Dolok pungkaham jotono no tini kasih jaga okhlanya hanai tabung no tiarang lajak hane o Tarzan bai tini biang rokor sogoi rongnai konaji tini sabol kodom tamjaning no tini bolong motangai to yasak nai tongni sarok tongphayang mayung rok tongpho bolong tabuk sokai keseng omo hatai hingke pagli niyang tuisa hatai Ramnagar ni pagli ni bolong o hatayo tini seng mukuting rok kholainya hanai do jotono hohom dodong ka phailajak tini o jaga bolong ni wak rok tongpho abona seng tini bolong ni tom sarok tongpho bebak seng tang lani tini na tora tongna naiger na kon di tabu seng himlai tonglayo himte usuk jarajan sogonya saimalego tabu himlaijak jotono sor mananya ko jotono phailajak kan samai bo tongo kan samai bolong jotono kurilai nyai tini muka panthor jaga sogya ko Kangla belai rok bang masana gerdi oh my god kangla belai rok hasil pelong kau ngobli yang ber ko nah di kangla belai ko dia kangla belai ko nya nak kena kata ko kangla belai mong ke mui tu tui ko mong mui tu tui soro hanya nak cukup mata ko bolong mui ko ang kangla bosok kholanya mani aji sek klik tas mantu orok mah bebek mantu tam tong nai gana tebo mui tu putirok aji kisa mo ekdom nachok seng tini je thangma jaga wo kholai tu lai khatai ko nachok ko kahma muketeng klik mosa kacap pelai kotok sini kibrasane tamu mo tabo thangnai gardi sang sira sini bai muke khisang hai pathai ko kabangma aini ko thatara rong mo tamjani bufang jani hingka khisang haino mo bo naji koi pathai kodama thatara ro kena bolong hapung hatai kalaijak seng tabuk o jaga tama naigena ekdom hapung bolongo tengsa tongkho naji tomsa yara hako naji thai top kumun makana di ko pelong ko kahma o jaga bufang ko ana hari ko Singguruno aron mo kimani hai blok ha nare bolongo phage tamman bolong haman bekhana sya miska saja khai to bekhana nagdi pasno miska saja khai to dobon tha song mani tha man bolong khabai ne hari tun bekhana bisa comment khlai saba je mo bolongo tongo kabang ma oro ko nai ke nai nei mana chaw mo haimang size manai ke borong jotono bathak laja khaja tabo au ko res khai tong lai mani oja ko ba je phai mani tui rok mong lai ka tau kija o tui rok no tv no khlale chantana li bolongo phai ini phai mani ke kisa tong thok ma hai ma tongo dol ke phai mani dol ke phai lei tai mu khaching wo kam kham no ma kya awan ba khanyo tong thok ma hai ma tong da tini ke jara chana musung na sungbai jara bolong na mugutung chana musung ke sungbai phai dole jog den malanya mugutung manai bolong ne mu khaching jana ni ke bithi barai grei mono vitamin ma swasto ni bagai hamna ita sin dolok te phai kona phaya ko kojana rok sok phai ko sin dolok singo tini 15 jona hai rok phaijak papa ga ba ka gar khungsa gari khungsa diai gari khungsa sin dolok phai be kana ji ko leng jak ba na ji khasa ba je buka bahai sajo ko sa ba ke jan nok thamaya ano saita ba jikha ka seng tabu ki philai sirai sineo tui du bolong ni jotono ko poja kotoma kha balajak sorabai thabolong bai sabji nahari yang sabolong baljak yang mai bo nahari bosta kotoma rojak yang samai bo pailiana lengjakna bangar rok sawan tini naji ekra kai pan 2 mon lekan bono yang ukol bebas kang ke yang bo rojolajak jotono kotoma tab ko seng thanglai sinai muke teng thanglai sinai